Já, komið sæl, Vodafone-deildin hilsar. Það er heldur betur stórt föstaskvöld framundan þríleiki, Tommi. Já, þvílík veistla og ég bara rosalega spenntur að sjá alla þrjárunni í kvöld. Þetta getur. Velkomin í ljósleiðaradeildina. Já, það ljósleiðaradeildin sem heilsar hér í fyrsta sinn í beinni útsendingu á stötu e-sport. Og já, það eru, tvær risa tilkynningar hér framundan í kvöld. Og til þess að fara yfir þær, þá erum við tvo